Haimena je tingchu ma i, zai haimena je kelum, namai kena keu hezie mengeu tingkum 2024, hema mai tingchua kedeirei nsa, paulia gai ra de lei. North East State Assam ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi hezie kena ne hangge wangkeu lu ze Veterinary College Playground, Khanapara, Guwahati gene, zenai kena keu hezie medai ntak mai ge ziemmena gekieme wangkaherobe bam ge ngau hedau ze hero public meeting bam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi ne state ge dichu ntochube development mata kecham chambe tew rabe central zaine state gu project crore 11,600 mi latpatbe tâtew gai de lei ze kacheu lei. Zai chige Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma zaine Governor Gulab Chand Kataria zaine state gene kedi kedime minister kecham chamme du wang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam Guwahati Veterinary College Playground, Khanapara ge Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi wangkeu ze ngau hedau ze, zaine state ge dichu ntochube project kecham chambe tew loi lube, zaine tew dai rabe latpat ra hangge ku ze mina lak ke ze chang rengeu riagumme ne bam ku de lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram gu Prime Minister Narendra Modi Assam ge hezie kena ne hangge ngkiakeu lu ze, beting ketieme ne kakleube kakebuakbe pe bam, Assam taige bambe state Manipur ge ngkiakeu makbe ziegene Congressme zaine Congress leader Pawan Khera ne nzenai kena keu hezie medai ntak mai ge sachu kakdai de lei. Zaine Pawan Khera ne pe gu Twitter X ge raw gai ze, Assam gu Chief Minister Himanta Biswa Sarma ne pe hangge tebeitew ra chopper booking tew gai bei de lei, zai chize masam ga de lei, kagene flight list ze Guwahati gene Manipur Imphal nchomai tat rabe hangge lamui lei, zaine booking tew ra hangge nang lei dizai na penui ze chilia gai lau ze pe gu X ge du Pawan Khera Congress leader ne raw gai de lei. Zaine North East State Manipur ge hezat kena Kukime nai ngkime kage desi sia ze ngkai lak ze kakleube patbe lam gene ngkime gu hekatim Meitei Ngaris tribal Kuki Zo hezatme kiebe bam area ge zo ta lui sui ra hangge beting peta hang Ta Chapa Kuki Zo volunteersme ne nam ze kamton de lei ze kacheu lei. Zai chuna Ta Chapa Kuki Zo volunteersme ne Meitei Ngaris ngkime gu hekatim tribal Kuki Zo hezatme kiebe bam area ge zo ta lui sui ra hangge nam ze kamto nibe chai sui ze Meitei Pangal meramme ze du ngkime gu hekatim Meitei Ngaris ze tribal Kuki Zo hezatme kiebe bam area ge zo ta ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize ngkime gu hekatim tribal Kuki Zo hezatme kiebe bam ge zo ta ra hangge Meitei Ngaris nam ze kamto nibe chai ge chaugume ne seu mak ze zo dai lei dizai na penui peireige action lu rabe ze du penui peireige responsible la lei ze kacheu de lei. Zaine Assam Dergaon, Golaghat District, Lachit Borphukan Police Academy ge Manipur Police sipai hangge training peime pebau kena kage kakleube pat ze tettibe kam mai tingmuî ge nggi kahegeibe gene mina hangsena kahezam de lei ze kacheu de lei. Zai chige Manipur Police sipai hangge training peime pebau kena kage kakleube pat ze keke ze nggi kahegeibe ze academy premises ge hezau sak ze kamneube mero teiwangbe lam gene lei ze kacheube saseu lei. Zai chige kahezamme mina hangsename ze reheu pei ze kateleu de lei, kagene mina hangchumme bau zu da treatment tew ra hangge nang di ze Jorhat Medical College and Hospital reheuki teitat ti lei ze kacheu de lei, kagene mina hangmedaime dua local hospital reheuki gene teleu lu ze release tew dai ni de lei ze kacheu de lei. Zai chige Manipur Police sipaime hangge training peime pebau kena kage nggi hegei ze kakleube patbe lam ge ze chuna policeme ne kemat ze investigation lu lamui lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Assam, Sonitpur District ge tettibe kam mai tingchu ge US kau mina hangna ne Christianity herasi lam ge sa ze paubeibe ziegene Assam Policeme ne nîm de lei ze kacheu de lei. Zai chige Assam Policeme ne Christianity herasi lam ge ketei ze paume US kau mina hangna ze nîmbe ze Tezpur area ge bamme localme ne paulia beibe gene nîm de lei ze kacheu de lei. Zai Sonitpur District gu Superintendent of Police, SP Susanta Biswa Sarma ne sa ze penai ne neumi mi lube permission ngga ze Christianity herasie lam ge pau ze sa beibe ziegene penai je kû lu ze kecharangkâng nzua ra hangge kamkeu gai de lei ze kacheu de lei. Zaine penai dage tourist visa bam lei chipau ziegene herasie lam ge pau ze sa chi lak lei ze kacheu de lei. Chipau luigum ze penai je police station ge kû gai lu ze mina hangkat ge US me gu rangkâng gene 500 dollar, dollar 500, Indian me gu rangkâng gene 41,000 peirei mina hangkat ge nzua ra hangge kamkeu gai de lei ze SP Sharma ne sa lei. Zai chige Assam Policeme ne penai je police station ge kû wang lu ze kecharangkâng nzua ra hangge kamkeu gai zang nung penai zi du liam mak zaine penai peireige case du kai ma lei ze kacheu de lei. Zai aigumbe lam gene tettibe tingkum 2022 hebaikeu ge du German kau mina hangsena zaine Swedish kau mina hangchumme ze du Assam Golaghat District benai Dibrugarh District gene nim lei ze kacheu de lei. Zai chipau chângge penui je Guwahati teitat lu ze penui penui gu countryme lang gai dai ni lei ze kacheu de lei. Zaine Indiaram Uttarakhand State ge, Uttarakhand State gu State Assembly House Session hezie medai ne tat hangbe ge Uttarakhand State ge Uniform Civil Code, UCC hingdie kai ra hangge Uttarakhand State gu Cabinet gene nzenai ntak mai ge hezuâ gaibe approval pei gai de lei ze kacheu de lei. Kagene pesuitewme officialme ramme aipau lam ge ning hereu ze kanting de lei ze kacheu lei. Zaine chige herua meeting ze nchat seruk pi ge bamchu ze nchat kakat riagum ze UCC hingdie lam ge hekîkeu de lei ze kacheu de lei. Zai chigene forthcoming assembly session gene kai ra de lei ze kamkeu gai lei ze kacheu lei. Zaine Nagaland The Khiamniungan Tribal Council, KTCme ne sa ze Indiaram gu centreme ne Myanmar benai Indiaram kedei gu heramrai border ge FMR lu to lu ze fencing kai nde ra hangge tew ze kamkeu gaibe lam ge chiza lunchi lak lei ze kacheu de lei. Zai chige KTCme ne point out tewpat ze Khiamniungan Nagame kelo Indiaram ge 46 lamui lei ze acheu zaine under Myanmar kedei ge kelo 182 lamui lei ze kacheu de lei. Zai Indiaram gu centreme ne Myanmar Indian border heramrai ge FMR lu to lu ze fencing kai ni na Khiamniungan Naga hezenme Indiaram ge lungme benai Myanmar kedei ge lungme kakge helak chi lak ze teirimna gai nde ra hangge chang dibe ziegene Indiaram gu centreme ne FMR lu to lu ze fencing India Myanmar border heramrai ge kai ne ra hangge tew ze kamkeu gaibe lam na chiza lunchi lak lei ze kacheu de lei. Zai Israel kedeime ne Indiame je kedeirei countries kecham chamme ne nguapuina kat tew ze i ne ze bam ruage ze hulangbe pesin perinkeube ze lia gai de lei. Zai Pew Research Centreme ne Indiaramme je kedeirei countries kecham chamme ne desi ze nguapuina kat tewbe ge hulangbe pesin perin tew ze liakeube ge railangbe rank ge Israelme ne lei ze kacheu de lei. Israelme ne Indiame nai nguapuina kat tew ze desi ze bambe ge 71% railangbe hulangbe lei ze kacheu de lei. Zai chipau changge UK, UK 66%, Kenya 64%, Nigeria 60%, South Korea 58%, Japan 55%, Australia 52%, zaine Italy 52% lei ze kacheu de lei. Aigene namai kena keu hezie mengeu tingkum 2024, hemamai tingchua kedeirei nsa paube za luai gai de lei. Pie gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei.